السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما. آمين يا رب العالمين. Sè sami-sami kita molja'aghi sadhâjâ para alim, para ulama, para ustad sè hadir, Ustad Icang, Ustad Fahmi, Ustad Fahri, Ustad Roy, bân sadhâjâ para asatid sè insyaallah pon kennal sadhâjâ karna sè andi' acara. Kaulâ tamoy, èonjhâng, tapè kaulâ jhughân maso' orèng dâlem. Èngghi. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala mastèyaghi bân nakdirraghi kaangghuy bisa bhâdhân kaulâ apolong è dâlem tempat sè molja, è dâlem acara sè molja, bân nyebbhut asmana Nabbhi sè palèng molja. Bhâdhân kaulâ apolong neng è masjid sè aropa'aghi tempat sè èdhâbuwâghi sareng Ghustè Rasulullah, "Khairul buqa' al-masajid," sabhâghus-bhâghussa tempat èngghi ka'dinto masjid. Maka lèngghina bhâdhân kaulâ, hadirra bhâdhân kaulâ, salaghi'na bhâdhân kaulâ ghi' alèngghi è masjid ka'dinto kalabân niyat i'tikaf, maka Allah bhâkal aparèng kabhecce'an dâ' ka bhâdhân kaulâ. Ghustè Rasulullah ampon ajellassaghi sapa orèng sè i'tikaf neng è masjid, saabiddhâ orèng merra dâ' ka soso' antara 5 mennit otabâ 10 mennit, maka ghânjhârânna ka'dinto akadhiyâ orèng sè akorban sapè. Artèna, mon sapè nèka angghep mon ngala' rata-rata 10 juta. Mon 5 mennit ollè sapè sèttong, berarti pon sanapa kalè 5 mennit dân kaulâ. Maka rajâ kautamaan sè bhâkal èkaollè sareng bhâdhân kaulâ, insyaallah. Bân sè pastè, hadirra bhâdhân kaulâ è dâlem papangghiyân akadhi ka'dinto aropa'aghi jhâlân onto' dhâddhi jhâlân nafahat bân rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto pernah adhâbu è dâlem sèttong hadisèpon, "Inna lillahi fi ayyami dahrikum nafahat." Ghustè Rasulullah adhâbu, "Saongghuna ghâdhuwânna Allah, Allah ka'dinto aparèng li ayyami dahrikum, neng è arè è dâlem sataon." Sè ka'emma ta' onèng ghânten kaulâ. Sè ka'emma sè bisa dhâddhi toron nafahat dâri Allah, toron rahmat dâri Allah, toron pètodhu dâri Allah, toron katarbuka'an dâri Allah, bhâdhân kaulâ ta' onèng. Tapè sè pastè napa? "Fata'arradu laha." Ghustè Rasulullah marènta, maka pasiyap, nyarè, pasemma'. Allah nèka aparèng nafahatta, Allah nèka aparèng hidayana, Allah nèka aparèng pètodhuna kaangghuy orèng-orèng sè èkasokanè sareng Allah. "Qul innal huda hudallah." Dhâbuna Allah è dhâlemmanna Al-Qur'an, Allah marènta dâ' ka Ghustè Rasulullah kaangghuy adhâbu, "Koca' Muhammad, innal huda hudallah." Saongghuna pètodhu ka'dinto pètodhu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah sè aparèng pètodhu. Sèra sè bisa aparèng pètodhu? Sobung sè bisa aparèng pètodhu. "Innaka lan tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Terros, bhâdhân kaulâ ngantosa rahmat, ngantosa pètodhuna Allah. Pas toju' neng è compo'. Toju' è adâ'na TV, toju' è adâ'na HP misalkan. Ngantosa pètodhu Allah, bhunten. Bhâdhân kaulâ harus ikhtiar, harus usaha, nyarè jhâlân-jhâlân sè ra-kèra dhâddhi sabâb Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron pètodhu bân hidayahèpon Allah. Bhâdhân kaulâ pèra' nyarè sabâb. Sè matoron Allah. Tapè bhâdhân kaulâ sarè sabâb è dhâlemmanna hal ka'dinto. Karna Allah ka'dinto aparèng pètodhuna kaangghuy orèng-orèng sè èkasonganè sareng Allah. Ta' èkarassa mangkèn bhâdhân kaulâ nèka maso' ka taon baru. Bâri' arè Kemmis maso' taon baru. Taon 1442 Hijriyah. Sakonè' dhân kaulâ abahas masalah taon baru, kaangghuy dhâddhi pangajhârân. Napa sè harus dhâddhi pangajhârân dâ' ka bhâdhân kaulâ? È dhâlemmanna bhâdhân kaulâ maso' dâ' ka taon sè anyar ka'dinto. Bâdâ tello' parkara sakonè', palèng sakonè' sè harus dhâddhi pangajhârân dâ' ka bhâdhân kaulâ. È sa'at bhâdhân kaulâ maso' ka taon sè anyar akadhi mangkèn, ngghi, bâdâ tello' hal, bâdâ tello' parkara sè harus dhâddhi pangajhârân. Partama, èngghi ka'dinto, asyukru ala ni'amillahi ta'ala bi ziyadatil umri wal waqt. Sè partama èngghi ka'dinto asokkor dâ' ka Allah kalabân kanè'madhânna Allah Subhanahu wa Ta'ala aropa'aghi tambâ'ânna bâkto bân omor. È sa'at kita mangkèn bâdâ neng è taon sè anyar, maka harussa ka'dinto bhâdhân kaulâ apangrasa. Napa? Bahwa bhâdhân kaulâ ngaollè kanè'madhân dâri Allah. Karna napa? Karna bisana bhâdhân kaulâ untuk sampè' ka taon sè anyar, nèka karna paparèngnga Allah. Karna kanè'madhân dâri Allah. Torè, mon abhungo dâri asarèn jâgâ tèdung, biyasana èsonnaddhâghi untuk maos napa? Nèka bânnya' sè ta' tao. Kaulâ neng è na' madrasah jhughân nga' ghânèka. Ètanya'aghi sè maca, ta' sampè' 10%. Na'-kana' èngghi. Mon kaka'na na'-kana' èngghi ta' onèng. Bhâdhân kaulâ maos, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Bhâdhân kaulâ abhungo maos, "Alhamdulillah, saghâlâ pojhi dâ' ka Allah sè maodi' kaulâ." Dhâddhi, harus apangrasa abâ'. Napa? Allah maodi' bhâdhân kaulâ. È sa'at bhâdhân kaulâ bisa jâgâ, bisa abhungo dâri asarèn, asokkor, "Ya Allah, alhamdulillah, ètambâi sareng Allah omor saarè." Lah, è sa'at mangkèn bhâdhân kaulâ atamba sataon, napa? Parlo asokkor. Èngghi. Asokkor kalabân kanè'madhânna Allah. Alhamdulillah, èparèngè omor sareng Allah bisa sampè' lèbât sataon, taon 1441 pon lèbât, èpasampè' sareng Allah, èparèngè omor sareng Allah. Karna mon Allah kasokan, ghâmpang untuk nyabut. Nah, mèlana asyukru ala ni'amillah. Nyokkorè dâ' ka kanè'madhânna Allah. Sokkor nèka. Mèlana penting memahami makna sokkor. Asyukru dhâbuna ulama ka'dinto tello'an. Asyukru bil lisan, wa syukru bil qalb, wal syukru bil jawarih. Sokkor nèka kalabân lèsan, kalabân atè, kalabân anggota bhâdhân. Nèka sokkor. Napa? Èngghi ka'dinto asyukru bil lisan. Sokkor kalabân lèsan, kita ngucapaghi alhamdulillah. Nèka jhâlân sè partama, alhamdulillah. Mèlana sapa orèng, dhâbuna Ghustè Rasulullah, sapa orèng sè ngoca', sè maos alhamdulillah, sa'at ngaollè kanè'madhân, berarti orèng ka'dinto sokkor. Ka'dinto sokkor kalabân lèsan. Sè nomer dua, bil qalb. Kalabân atè. Kadhi ponapa sokkor kalabân atè? Bhâdhân kaulâ apangrasa napa sè èkaandi' sareng bhâdhân kaulâ nèka sadhâjâna paparèng dâri Allah. È sa'at odi', è sa'at bisa, è sa'at sehat, è sa'at èpaodi' sareng Allah. Ghellâ' akadhi ghellâ', "Alhamdulillahilladzi ahyana." Apa ngrasa è sa'at odi' ghu-lagghu, Allah sè maodi' kaulâ. Kanè'matan ka'dinto dhâri Allah. Mèlana nèka sèttong jhâlân untuk bhâdhân kaulâ asokkor. Asy-syukru bil qalb. Harus apangrasa bahwa napa sè èkaandi' ka'dinto dhâri Allah. Jhâ' apangrasa bahwa ka'dinto sadhâjâna, bahwa sè èkaandi' karna kaulâ, karna usahana kaulâ, bhunten. Sadhâjâna dhâri Allah. Coba olatè kadhi ponapa Allah Subhanahu wa Ta'ala nyarèta'aghi tentang Nabi Allah Sulaiman. Nabi Sulaiman, nabbhi, rasul, rato. Sè tadâ' rato andi' karaton akadhi Nabi Sulaiman. Mon bâdâ orèng soghi, orèng mèskèn maso' ka compo'na orèng soghi, kasambu' takerjhât biyasa. Tapè mon bâdâ orèng soghi maso' ka compo'na orèng soghi takerjhât, nèka buru luar biasa. Orèng mèskèn maso' ka compo'na orèng soghi takerjhât, ma' cè' bhâghussa, ma' cè' rajâna, ma' cè' lebur, biyasa. Tapè mon bâdâ orèng soghi maso' ka bungkona orèng soghi takerjhât, berarti sè soghi luar biasa. Lah nèka Nabi Sulaiman sè takerjhât maso' ka karatonna Nabi Sulaiman, bânnè orèng mèskèn, rato jhughân. Rato Balqis maso' ka karatonna Nabi Sulaiman, takerjhât. Artèna napa? Nunju'aghi kadhi ponapa luar biasana karatonna Nabi Sulaiman. Tapè napa? Napa sè èkaandi' sadhâjâna? Baik daripada mukjizat, bisa abu-dhâbu sareng binatang bân saghâlâ macem. Napa dhâbuna Nabi Sulaiman? "Hadza min fadli Rabbi." Sadhâjâna ka'dinto min fadli Rabbi, aropa'aghi paparèng dhâri Allah. Apa ngrasa bahwa sadhâjâna dhâri Allah? Mèlana bhâdhân kaulâ mon apa ngrasa sadhâjâna dhâri Allah, lebbi dhâmmang ka abâ'. Lebbi dhâmmang. Nèka sè partama. Syukru, ghellâ' syukru bil lisan, wa syukru bil qalb, wa syukru bil jawarih. Mangkèn sokkor kalabân anggota bhâdhân. Kadhi ponapa? Èngghi ka'dinto aghuna'aghi anggota bhâdhân ghellâ', aghuna'aghi kanè'matan ghellâ' è dhâlemmanna kata'adân. Sarafal abdu ila ma yurdi rabbah. Èngghi ka'dinto aghuna'aghi napa-napa sè èparèng ka'dinto è dhâlem parkara sè bisa dhâddhi jhâlân ridhona Allah. Conto nga' nèka. Panjhennengngan nèka. Aparèng, misalkan, èngghi, aparèng ka sèttong orèng. Aparèng sorban ka Ustad Icang, misalkan. Èngghi. Aparèng sorban ka Ustad Icang. Ra-kèra aparèng, mon aparèng sorban ka Ustad Icang, pas èangghuy bi' Ustad Icang, pèrak napa bhunten? Pèrak. Senneng nangalè'è èangghuy, walaupun ta' abâlâ ka orèng, ghân nangalè'è èangghuy, otabâ nangalè'è bâdâ è foto èangghuy, buh, pèrak. Tapè mon misalkan mangkèn aparèng sorban bernana mèra, èberri'. Ternyata Jum'at mangkat ka Masjid Zainul Hasan, ètangalè'è, ètangalè'è sorban sè èberri'i bâri', otabâ sè minggu bâri', pas èangghuy ghâbây pel-pelan. Èangghuy ghâbây pel-pelan èsabâ' è adâ'na jeddhing. Dhâddhi, iyâ, bâkto narèma Ustad Icang, oh, sakalangkong. Tapè marè ghânèka, nangalè'è ternyata bâdâ è adâ'na ra-kèra, pèrak napa bhunten? Aberri'ân, aberri'â polè napa bhunten ra-kèra? Insyaallah ta' kèra, mon Ustad Icang ta' kèra. Dhâddhi mon aparèng, ta' napa ghi. Aberri'â? Ta' kèra aberri'. Buh, sènga'. Aberri'. Napa? Karena aberri'na untuk èangghuy, kan ngene, kan? Aberri'na untuk èangghuy. Tapè mon ètangalè'è èangghuy, pèrak. Dhâri pèrakka sampè' kadhâng mon andi' rajhekkè polè, aberri'â, aberri'â polè. Mon parlo aberri'â sè laèn. Rèya kan? Lho, samè akadhi ka'dinto. Allah aparèng kanè'matan dâ' ka bhâdhân kaulâ. Maka orèng sè èkoca' asokkor mon aghuna'aghi kanè'matan ghellâ' è dhâlem jhâlân sè bisa dhâddhi ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka dhân kaulâ. Allah aparèng ma'rifat. Napa tojjhuwânna? Allah aparèng ma'rifat ka'dinto untuk bisa bhâdhân kaulâ ngoladhi Al-Qur'an, ngoladhi dhâbuna Allah, ngoladhi ulama, ngoladhi orèng-orèng beccè', ngoladhi orèng-orèng soleh, ngoladhi tandhâ kaagunganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto Allah aparèng kanè'matan ma'rifat. Allah aparèng lèsan, napa tojjhuwânna? Untuk supaya bisa adzikir, untuk bisa supaya maos Al-Qur'an, untuk bisa awasiat, untuk bisa saling anasehat. Ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng ka'dinto lèsan. Maka è sa'at kita bisa aghuna'aghi anggota bhâdhân ghellâ' è dhâlemmanna napa sè dhâddhi jhâlânna ridho, maka berarti bhâdhân kaulâ termasuk orèng sè asokkor. Maka è dhâlemmanna hal ka'dinto, Allah adhâbu, "La in syakartum la azidannakum. Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Inna adzabi lasyadid. Mon asokkor, ètambâi sareng Allah. Nèka asyukru bil jawarih. Maka sokkorra kita kalabân kanè'matan omor sè èparèngaghi sareng Allah, èngghi ka'dinto kadhi ponapa kita aghuna'aghi omorra bhâdhân kaulâ è dhâlemmanna kata'adhân. Karna omor nèka kanè'matan sè rajâ. Omor nèka kanè'matan sè luar biasa. Bahkan lebbi rajâ dhâri napa sè èyosa'aghi sareng kita è dhâlemmanna urusan dhunnya. Omor, bâkto, napa dhâbuna ulama? "Kullu nafsin min anfasika jauharatun la qimata laha. Fa idza fata la auda laha." Bân-sabbhân nafas, bân-sabbhân detik dhâri kaodi'ânna bâ'na jârèya jauharah, ibarat permata. La qimata laha, sè ta' ternilai arghâna. Wa idza fata, tapè mon èlang, la auda laha, ta' bisa abâli polè. Mon pon lèbât, ta' bisa abâli polè. Mon pon èlang, ta' bisa abâli polè. Bâktona kita ka'dinto aropa'aghi hal sè nilaia luar biasa. Dhâbuna Sayyidina Ali, "An-nasu niyamun, wa idza matu intabahu." Manossa nèka dâlem kabâdâ'ân asarèn, dâlem kabâdâ'ân tèdung. "Wa idza matu," mon pon matè, mon pon sèdhâ, mon pon sampè' ka ajhâl, buru sadar. Saèngghâna napa? Èdhâbuwâghi sareng Al-Imam Jauzi bahwa manossa nèka, kita nèka, è sa'at ngadhebbhi sakratul maut, ngadhebbhi akhir dhâri omorra kita, ka'dinto bhâkal ngadhebbhi pètto' tahapan. Ta' nyebbhuttaghi sadhâjâ. Tahapan sè partama èngghi ka'dinto bhâkal nampa' kasta sè luar biasa sè talèbât. Anapa? Karna pon paddhâng, omor pon tadâ'. Saèngghâna bhâkal mènta dâ' ka Allah, "Ya Allah, pabâli dâ' ka bhâdhân kaulâ, ya Allah, bâkto sataon." Napa dhâbuna malaèkat è sa'at ka'dinto? "Ampon tadâ' taonna sampèyan. Mon ta' bisa sataon, sabulân bhâi. Ampon tadâ' bulânna sampèyan. Ta' bisa sabulân, samènggu. Ampon tadâ' mènggu-mèngguna sampèyan. Ta' bisa samènggu, saarè. Ampon tadâ' arèna sampèyan. Mon ta' bisa saarè, sajjhâm. Ta' bisa sajjhâm, sa'atan, sakejjhâ' bhâi, pabâli sakejjhâ'." Nèka sè èdhâbuwâghi sareng Allah, "Hatta idza jaa ahadahumul maut, qala rabbirji'uni." Saèngghâna ketika dâpa' kematian ka sèttong orèng, pas mator, "Rabbirji'uni, ya Allah, pabâli kaulâ, ya Allah, pabâli ka dhunnya, ya Allah, pabâli omorra kaulâ, ya Allah." Anapa sabâb? "La'alli a'malu shalihan fima taraktu," sopajâ'â bhâdhân kaulâ bisa alakonè amal sè soleh sè ètinggalaghi sareng bhâdhân kaulâ. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', sè parlo untuk dhâddhi pangajhârân è dhâlem maso' dâ' ka taon sè bâru èngghi ka'dinto muhasabah dâ' ka abâ'. Muhasabah dâ' ka abâ' dhibi'. Kadhi ponapa Ghustè Rasulullah ampon nyebbhuttaghi, aberri' okoran dâ' ka kita, "Man kana yaumuhu khairun min amsih, fahuwa rabih. Wa man kana yaumuhu mithlu amsih, fahuwa maghbun. Wa man kana yaumuhu syarrun min amsih, fahuwa mal'un." Dhâbuna Ghustè Rasulullah, "Sapa orèng sè arè satèya lebbi bhâghus dhâri bâri', maka jârèya orèng sè ontong." Mon kita, taon sabellumma, taon 1441 lebbi bhâghus dhâri 1440, berarti ontong. Mon tamba bhâghus, berarti ontong. Mon pagghun, adâ' obâna, adâ' tambâna amal, adâ' tambâna lalakon, maka ka'dinto orèng sè tatèpo. È dâlem riwayat sè laèn, khasir, orèng sè rogi. Anapa rogi? Karna bâkto atadâ', bâkto lèbât, tapè ternyata ta' atamba kata'adân, ta' atamba ontongnga, ta' atamba semma'na dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal iyadzu billah, dhâddhi orèng sè jân abit, atamba omor, bânnè atamba semma' dâ' ka Allah, bânnè atamba beccè', tapè justru atamba jhâu dhâri Allah. Maka ka'dinto orèng sè jhâu dhâri rahmatta Allah, orèng sè èlaknat sareng Allah. Maka kadhi ponapa kita ka'dinto muhasabah? Kaodi'ânna kita nèka cem-macem. Kaodi'ânna kita, Allah nyèpta'aghi kaodi'ân tong-sèttongnga ta' padâ. Tapè tojjhuwân dhâri kaodi'ânna kita tadâ' laèn onto' alako, onto' amal, onto' alako kabecce'an sè bisa èlakonè. Napa dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah ajellassaghi, Allah khalaqal mauta wal hayat. Allah sè nyèpta'aghi kematian bân kaodi'ân. Kaodi'ânna kita cem-macem. Ta' padâ tong-sèttongnga. Bân kaonèngè. Kabâdâ'ânna kita nèka ta' padâ. Karna namong sè pastè bahwa è sa'at kita odi' neng è dhunnya, ka'dinto ta' bhâkal leppas dhâri cem-macemma ujian. Nèka sè pastè. Bâdâ, olatè kadhi ponapa para nabbhi, Pak. Nèka cem-macem. Bâdâ sè èuji kalabân pottrana, bâdâ sè èuji kalabân kalowarghana, bâdâ sè èuji kalabân macem-macem. Lah, kita jhughân akadhi ka'dinto. Nah, bâdâ sè èuji kalabân pottrana, bâdâ kalowarghana, bâdâ tatangghâna, bâdâ bhâlâna, bâdâ kancana. Cem-macem kabâdâ'ânna. Bâdâ sè èuji è dâlem harta, bâdâ sè èuji è dâlem kasehatan, bâdâ sè èuji è dâlem mana, napa nyamana, macem-macem pokokna. Tapè sè pastè, è sa'at kita odi' neng è dhunnya, ta' bhâkal pernah leppas dhâri sè nyamana ujian. Anapa? Karna sabâb dhunnya lakar tempatta ujian. Dhunnya nèka bânnè tempatta bâlessan. Dhunnya nèka tempatta ujian. Mon kita ngarep senneng neng è dhunnya, maka ta' bhâkal nemmo kasennengngan sè saongghuna. Anapa? Sabâb kasennengngan neng è dhunnya nèka ghi' penno kalabân ujian. Èngghi? Penno kalabân ujian. Anapa? Torè, adhâ'âr. Adhâ'âr. Aghâmpangan, anyamanan adhâ'âr napa? Satè, ghulè, napa tahu tempe? Hah? Nunju'aghi bahwa kanè'matan neng è dhunnya bânnè kanè'matan sè saongghuna. Karna untuk ngaollè kanè'matan, ghi' ambu sara. Itu pun, massa' satè ghulè, ta' cokop sajjhâm. 2 jam kadhâng, sampè' kadhâng lebbi. Adhâ'ârra 5 mennit. Amassa'na 2 jam ka 3 jam, adhâ'ârra 5 mennit. Ka'dinto nè'matta. Èngghi. Dhâddhi mèlana, dhunnya ka'dinto bânnè tempat kanè'matan. Dhunnya ka'dinto tempat ujian. Ujian napa? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Mèlana kadhi ponapa kabâdâ'ânna kita, sè palèng utama kadhi ponapa kita bisa alako beccè'. Terkadang kita nèka kalèro. Napa? È sa'at alakowa beccè', bâdâ bhâi alasan. Anapa? Kaulâ nga' nèka. Ta' hadir ka majelis, kaulâ sibuk. Anu, kaulâ nga' nèka, kaulâ andi' lalakon, kaulâ cè' anu, kaulâ. Bâdâ bhâi sè padâddhi alasan. Èngghi, alakowa bhâghus bhâi ka orèng dhâddhi alasan. Oh, ghânèka ta' bhâghus. Ghânèka ta' pernah aberri'â ka orèng. Oh, ghânèka ta' pernah aberri', cerrè' ghânèka orèngnga. Padahal kita ta' bhâkal pernah ètanya'aghi sareng Allah, "Arapa ma' orèng jârèya cerrè' ka bâ'na?" Bhunten. Tapè kita sè bhâkal ètanya'aghi, "Anapa kita ma' cerrè' ka tatangghâ?" Mon panjhennengngan andi' tatangghâ cerrè', ta' bhâkal ètanya'aghi sareng Allah, "Arapa ma' tatangghâna bâ'na cerrè'?" Bhunten. Tapè sè bhâkal ètanya'aghi, "Arapa bâ'na ma' ta' parhatèyan, sehingghâna bâ'na endâ' untuk aberri' ka tatangghâ?" È sa'at andi' bhâlâ, ta' bhâkal ètanya'aghi, "Arapa bhâlâna ma' ta' nyapa ka bâ'na?" Bhunten. Tapè bhâdhân kaulâ bhâkal ètanya'aghi, "Arapa bâ'na ma' ta' nyapa ka bhâlâna bân ta' nyambhung silaturahmi?" Èngghi. Nèka sè harus dhâddhi parhatèyan. Dhâddhi usahana kita bânnè orèng bhâghus ka kita, bânnè orèng beccè' ka kita, bânnè orèng memperlakukan kita kalabân bhâghus, bhunten. Tapè sè harus dhâddhi kawâjibhân ka kita, kadhi ponapa bhâdhân kaulâ alako bhâghus è dhâlem hubunganna kita sareng Allah bân hubunganna kita sareng manossa. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Urusan orèng bhâghus, orèng jhubâ', ka'dinto urusanna Allah. Ka'dinto ujian ka kita. Bânnè dhâddhi jhâlân untuk bhâdhân kaulâ ta' alako bhâghus. Mèlana, manabi misalèpon bhâdhân kita èberri' ujian sareng Allah kalabân ujian mungkin sè berrâ'. Tapè salama kita bisa ghi' alako kabhâjjhâ'ân, maka ka'dinto bhâkal andi' nilai sè rajâ è ajunanèpon Allah. Nèka bâdâ carèta. Sampè' kol sana. Cokop. Bâdâ carèta. Dhimèn è Madinah ka'dinto bâdâ sèttong orèng soleh. Bâdâ sèttong orèng beccè', orèng soleh, soghi, lèndhâ, loman orèngnga. Soleh, lèndhâ. È sèttong malem ka'dinto, orèng sè soleh ghellâ' ka'dinto ngèbâ obâng sakarong. Obâng sakarong, èngghi. Mon lambâ' nèka sakarongnga bânnè karong kènè', karong rajâ. Ngèbâ abhâkta obâng sakarong è Madinah. Ajhâlân, napa? Asandhekka, maghi ka orèng-orèng sè bâdâ è Madinah. Èngghi bâdâ sè, mon sè ta' anu, langsung èsabâ', bâdâ sè sir, bâdâ sè bâdâ orèngnga langsung èberri'. Èberri', èbâghi sampè' obâng sakarong tadâ'. Tadâ'. È sa'at pon tadâ', palèman. Èngghi orèng soghi. Palèman. È sa'at palèman, ka'dinto pas akarettek è dâlem atèna. Akarettek è dâlem atèna. Ta' ngoca'aghi ka orèng, kèng akarettek è dâlem atèna. Cora'na sobung è malem mangkèn orèng sè asandhekka lebbi bânnya' dâri kaulâ. Dhâddhi akarettek è dâlem atèna. Cora'na malem mangkèn, karna napa? Obâng sakarong. È dâlem samalem. Cora'na malem mangkèn, ngghi, malem mangkèn, tadâ' orèng sè lebbi bânnya' sandhekkana dâri kaulâ. Subhanallah, lemma-lemma, lemma-lemma, karna ka'dinto orèng soleh, lemma-lemma ka'dinto èrabui sareng Ghustè Rasulullah. Èteggor sareng Ghustè Rasulullah, èrabui sareng Ghustè Rasulullah. Mèlana orèng sè selalu terikat dâ' ka Ghustè Rasulullah, maka bhâkal ngaollè perhatian Ghustè Rasulullah. Bân kaonèngè, kita nèka ommaddhâ selalu diperhatikan sareng Ghustè Rasulullah. Èngghi? Selalu diperhatikan. Coba, èmot dâ' ka du'ana Ghustè Rasulullah dâ' ka Sayyidatuna Aisyah. Ya Allah, sapora'aghi dusana Aisyah. Sè ngadâ', sè bhâkal, sè kabudi, sè rajâ, sè kènè', sè samar, sè rang-terrangan, sè terros. Èngghâna Sayyidatuna Aisyah ka'dinto pèra'. Napa dhâbuna Ghustè Rasulullah? Kata'o, ya Aisyah, engko' adu'aaghi untuk ommaddhâ sèngko' padâna jârèya bhân-sabbhân malem. Rasulullah perhatian dâ' ka kita. Cuman terkadang ghi' bâdâ penghalang antara kita bi' Ghustè Rasulullah. Nèka sè terkadang. Kita dhibi' sè mabâdâ penghalang. Nèka orèng soleh. Dhâddhi, è sa'at akarettek akadhi ka'dinto, Ghustè Rasulullah rabu dâ' ka mimpèna. Pas Ghustè Rasulullah adhâbu dâ' ka orèng ka'dinto, "Ya fulan, kata'owè bahwa bâdâ orèng sè lebbi bânnya' sandekkana dâri bâ'na è malem satèya." Nyamana Syekh Abdullah Bamajbur, neng è Tarim, Hadramut. Subhanallah, lastarè ka'dinto mancal. Mancal kèr-pèkkèran. "Oh, ternyata bâdâ orèng sè lebbi bânnya' sandekkana dâri kaulâ." Èngghi ka'dinto nyamana Syekh Abdullah Bamajbur neng è Tarim. Langsung kalakowanna, èngghi, ghulâ-ghulâna nyoro masiap kendaraan. Lambâ' kendaraanna ghi' onta nèka mungkin 200 taon sè tapongkor. Masiap onta. Masiap onta kalabân perbekalan saghâlâ macem, mangkat ka Hadramut. Èngghi, mangkat ka Hadramut, mangkat ka Tarim. Atanya ka orèng, "È ka'emma sè asmana Syekh Abdullah Bamajbur?" Ètojjhuwâghi, "Oh, compo'na è kassa'." Mangkat polè. Terros sampè' dâpa' ka, iyâ, dâ'na compo'na. Ternyata bâdâ orèng ka'dinto teppa' ngala' aèng neng è somor, èso'on. Èghibâ aèngnga, ngangghuy tèmbhâ, èso'on èghibâ aèngnga. Orèng seppo ampon. Atanya, "Ka'emma compo'na Syekh Abdullah Bamajbur?" "Oh, nèka compo'na." "Sampèyan maso' bhâi, ta' ponapa." Ternyata sè ètanya'aghi nèka Syekh Abdullah dhibi'. È sa'at maso'a ka compo'na takerjhât. "Moso' nèka orèng sè lebbi bânnya' sandekkana dâri kaulâ. Nangalè'è compo'na ampon." Èngghi, nangalè'è compo'na cora' robbhuwâ. Artèna compo'na compo' sè kènè'. Èngghi. Cora' robbhuwâ compo' pon anu. Subhanallah, Syekh Abdullah pas lèbât budi. Lèbât budi, nyabâ' aèngnga ghellâ', lèbât budi, asalèn, asalèn, pas nemmonè tamoy. "Apa èngghi?" "Buh, ternyata empiyan, Syekh Abdullah." "Èngghi, empiyan bâdâ napa parlo ka kaulâ?" Èngghi, Syekh Abdullah, "Bâdâ napa empiyan parlo ka kaulâ?" Nangalè'è kalambhina, napa nyamana, tompa'na, pas bi' orèng sè ngèrèng, "Oh, nèka orèng soghi nèka, bâdâ napa nyarè?" Ètanya'aghi, "Empiyan bâdâ napa nyarè kaulâ?" "Bhunten, nèka, Bun, kaulâ bâdâ parlo ka empiyan, kaulâ atanya ka empiyan. Empiyan malem nèka, tangghâl sekian, empiyan asandhekka napa? Napa sè èkasandhekka sareng empiyan?" Èngghi dhâbuna Syekh Abdullah bin Majbur, "Moso' sandhekka enga'-kaenga'è." Ta' onèng kaulâ. Empon coba-coba kaenga'è. Enga'-kaenga'è, ghâgghâr buru enga'. "Oh, èngghi kaulâ è malem ghânèka asandhekka roti saparo." Roti saparo. Ghânèka pèra', èngghi. Ètanya'aghi, "Empiyan lakona napa?" "Kaulâ bân arè ka'dinto aghâbây keppay." Dâri napa nyamana? Dâri perrèng, kassa' kata dâri perrèng. Iyâ. Olatè biyasana mon neng Hadramut atau neng bâdâna bâri', neng ziarah Nabi Allah, Nabi Umar kan bâdâ sè ngeppay. Nah, ghânèka. Aghâbây keppay. Kaulâ pèra' sareng rajina, aghâbây keppay bân arè. Saarè ollè sèttong. Saarè ollè sèttong. Terros, mon èjhuwâl, paju sanapa? Mon èjhuwâl bi' kaulâ, maka dâri obâng sè èkaollè, ka'dinto bisa ngobângè roti duwâ'ân. Èngghi, roti duwâ'ân. Nèka pon dhunnyana kaulâ nèka roti duwâ'ân. Kaulâ bân arè ka'dinto apowasa sareng keluarga. Dhâddhi, mon pon abhuka, roti sè sèttong ka'dinto èparo. Saparo ghâbây bhukana kaulâ, saparo ghâbây bhukana keluarga. Jhâghi'ân roti sè sèttonganna èsabâ' ghâbây asaor. Dhâddhi, saparo ghâbây saorra keluarga, saparo ghâbây saorra kaulâ. Ah, è malem ghânèka ma' bâdâ orèng aserro è adâ'na compo', "Parèngè kaulâ dhâ'ârân, kaulâ pon sanapa arè ka'dinto ta' adhâ'âr, kaulâ lapar kaulâ." Ah, sareng kaulâ, karna pon tadâ' polè sè bisa èpakalowar, dhunnyana kaulâ pèra' karè roti sèttong, maka roti sè sèttong ghellâ' èparo bi' kaulâ. Èbâghi ka orèng ghellâ' sè mènta. Dhâddhi pèra' karè saparo, saparo ka'dinto èkaduwâi è sa'at asaor. Nèka pas buru mèkkèr, èngghi. Nèka dhunnyana kabbhiyânna roti sèttong. Mon èpakalowar saparo, berarti asandhekka sanapa? Saparo dhunnyana. Sementara kaulâ asandekkah sakarong obâng, nèka bânnè saparo, ghi' sanapa persen dâri dhunnyana kaulâ. Maka pantes mon Ghustè Rasulullah adhâbu, "Syekh Abdullah Bamajpur asandekkah lebbi bânnya' dâri kaulâ." Maka èkacarèta, "Kaulâ amèmpè nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka." Dhâddhi nèka, dâlem kabâdâ'ân ka'dinto, malarat, makalowar. Rajâ ghânjhârânna. Samèya kadhi ka'dinto. Mèlana kadhi ponapa kabâdâ'ânna kita, ka'dinto bânnè jhâlân onto' sè ngollèyaghi bhâdhân kaulâ adhinggâllaghi kabhecce'an. Èngghi. Adhinggâllaghi kabhecce'an. Kita bhâghus ka tatangghâ. Andi' tatangghâ bhâghus, kita bhâghus, biyasa. Andi' tatangghâ ta' bhâghus, kita mabhâghus ka tatangghâ, tamba luar biasa. Èngghi. Dhâddhi, dâlem kabâdâ'ân mèskèn, makalowar satengnga. Akhèrra ghâgghârâ, terrossaghi neng carètana Syekh Abdullah ka'dinto, ghâgghârâ ka'dinto è sa'at palèmana, pas aparèng obâng sakarong. Aparèng obâng, èngghi, sakarong. Karena obâng sè èbhukta kabbhi, sè èpasiap, èparèngaghi kabbhi dâ' ka Syekh Abdullah Bamajpur. "Nèka kaulâ aparènga ka sampèyan." Napa dhâbuna Syekh Abdullah Bamajpur? Nèka luar biasa nèka. Mon kita pas ollè nga' ghânèka, boh. Nèka, masya Allah, nèka rajâ. Èngghi, pon peddheng, mateppa' acompo', mellèya mobil, mellèya ampon jamaah. Nèka napa è sa'at narèma? Napa? "Ampon, jhâ' parèngaghi ka kaulâ. Rèpot kaulâ ngorossa. Ampon cokop ka kaulâ roti duwâ'ân bân arè. Saarè ghâbây abhuka, saarè ghâbây asaor." Èpaksa, èpaksa, pagghun ta' kasokan. Ghâgghârâ napa? È sa'at Syekh Abdullah Bamajpur maso', èpangètek. Obâng sè sakarong èsempen. Èpangètek neng compo'na. Lastarè pon, anu, èngghi, pon lastarè, lastarè ka'dinto pas pamit. Syekh Abdullah ta' onèng ka'dinto obâng ghellâ'. Akhèrra è sa'at abersè'è, abersè'è compo'na ka'dinto, ternyata èpangghi bâdâ obâng sakarong. Pas enga', "Oh, nèka sè èdina sareng orèng sè dâri Madinah ghellâ'." Akhèrra arembhâk sareng kalowarghâna. "Nèka bârâmma rèya, Dhi'? Rèya bâdâ pèssè sakarong. Nèka luar biasa nèka." Ka'dinto orèng-orèng sè ongghu-ongghu aghuna'aghi sadhâjâna kaangghuy Allah. Bâdâ obâng, bâdâ pèssè sakarong, èghuna'aghi ghâbây apa? Napa èkarembhâk, èra karembhâk? Subhanallah, napa ghâgghârâ? Akhèrra sapakat, bânnè compo'na èbângon, tapè compo'na èwakafaghi. Sè bâdâ èwakafaghi. Èpadhâddhi masjid, obângnga èangghuy kaangghuy abângon masjiddhâ. Pas dhâddhi masjid. Sampè' mangkèn bâdâ. Nyamana Masjid Syekh Abdullah Bamajpur. Neng è Tarim. Ka'dinto. Dhâddhi mèlana kabâdâ'ânna kita, ka'dinto bânnè dhâddhi jhâlân onto' kita atinggalaghi amal sè beccè'. Baik è dâlemmanna amal sè hubunganna kita sareng Allah, jhughân è dâlemmanna amal sè hubunganna kita sareng manossa. Èngghi. Nèka sè nomer duwâ', lanjhâng nèka. Nomer tello', èngghi ka'dinto bhâdhân kaulâ è dâlemmanna taon baru ka'dinto, sè parlo dhâddhi parhatèyan, dhâddhi partama, sokkor dâ' ka kanè'matan, aropa'aghi omor, nomer duwâ' èngghi ka'dinto muhasabah, sè nomer tello' èngghi ka'dinto bhâdhân kaulâ mengambil ibrah, ngala' pangajhârân dâri peristiwa hijrana Ghustè Rasulullah bân para sahabatèpon Ghustè Rasulullah. Coba oradhi kadhi ponapa Ghustè Rasulullah ampon adhâbu, "Al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu." Orèng muslim rèya, iyâ jârèya orèng sè salamet orèng laèn dâri gangguwân lèsanna bân tanangnga. Bân orèng sè ahijra rèya, iyâ jârèya orèng man hajara ma nahallahu anhu, orèng sè adina'aghi apa-apa sè èlarang sareng Allah. Sahabat ka'dinto adhingghâllaghi napa sè èkacintaè, adhingghâllaghi hartana, adhingghâllaghi kaluwargana, adhingghâllaghi compo'na, adhingghâllaghi sadhâjâna ka'dinto kaangghuy alaksana'aghi parènta hijrah dâri Mekkah dâ' ka Madinah. Dâteng dâ' ka Madinah. Èngghi, tempat sè anyar, sè ghi' ta' onèng kadhi ponapa jhâ' neng è Madinah. Tapè ka'dinto parèntana Allah, atoro'. Lah kita, èngghi. Nah, Kadhi ponapa sahabat ngorbhannaghi hartana, dhunnyana, kaluwargana, bhâlâna, kakabbhi korbhannaghi, èdhinggallaghi kaangghuy Allah Subhanahu wa Ta'ala bân Rasulullah. Maka kita palèng sakonè' kadhi ponapa kita ngorbhannaghi syahwat, ngorbhannaghi nafso è dhâlemmanna atoro' dâ' ka Allah bân atoro' dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saka'dinto, malar moghâ dhâddhiyâ manfaat, dhâddhiyâ tambâna pangaonèngan, dhâddhiyâ tambâna sabâb Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng rahmat, aparèng hidayah, aparèng pètodhu, bân madhâddhi dâ' ka bhâdhân kaulâ è dhâlem majlis ka'dinto dhâddhi sabâb Allah Subhanahu wa Ta'ala mapolong è dhâlem majlis sè molja, èngghi ka'dinto majlis apolong sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è dhâlem sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto, korang lebbina nyo'ona sapora, lakum, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya biasa.